Аефир аҿы ажәабжьқәа. Мшыбзиақәа, астудиаҿы амҩаԥгаҩ Шьазина Аԥшьлаԥҳа, бжьыла аиқәыршәаҩ Иасона Гәымаа. Уажәы ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиеи рзы аилакгьы Нарҭбаа аилатәара мҩаԥысит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи акорпоративқәа рыхәашәара азин рымнахит. Апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат мҩаԥысит Аҟәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи анемец музыкатә менеџьер, акультуратә центр Сириус асахьаркыратә напхгаҩы Ханс Иоахим Фрайди идикылеит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Сириус аҿы Аԥсны иазку афестиваль аиҿкаара азҵаара. Уи иалахәхоит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа, ахореографиатә ансамбльқәа, атеатртә труппақәа. Апрокуратура хада атәыла уаҩра ӡбарҭа аусбарҭа асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рзы аминистр 2021–2022 шықәсқәа аусура амҩаԥгараан аџьатә закәанԥҵара ақәныҟәара ахьынӡазалшаз агәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥнагеит. 2021 шықәсазы имҩаԥгаз агәаҭара аихшьалақәа рыла аминистр ахь инашьҭын иаарԥшыз аилагарақәа рырҽеиреи аринахысгьы рыҟалара алмыршаразы азԥхьанҵа. Убри аан аминистрраҿы аџьазы аҳәынҭқарра аинспекциа аусура ишахәҭоу ала аиҿкааразы инагӡатәу ауснагӡатәқәа инарҭбааны иалкаан. Ианбоу азԥхьанҵа иахәаԥшит, анаҩс иарбаз агхақәа рырҽеира алыршахеит. Насгьы азгәаҭарақәа зегьы хшыҩзышьҭра рыҭоуп ҳәа адырра ҟаҵа. Аха анаҩс имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан аџьазы аҳәынҭқарратә инспекциа аусураҿы ҩаԥхьа агхақәа аарԥшхеит. Убри инамаданы аминистрцәа реилазаарахь азакәанԥҵара иарбоу аилагарақәа ҟазҵаз ахаҿқәа алеишәатә хьырхәра рыҭарала агхақәа рырҽеиреи ринахыс ралмыршареи рзы азԥхьанҵа дәықәҵахеит. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада аофициалтә саит. Аԥсны Жәлар Реизара аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиеи рзы аилак инарҭбаауа аилатәараҿы иахәаԥшит икоммерциатәым апартниорра Аԥсны ачаӡҩцәа реидгыла аҟынтә инашьҭыз ааԥхьара. Ари аидгыла иҟанаҵаз ааԥхьара аҟны ачашыла ахә еиԥш егьырҭ афатә аалыҵқәагьы рыхәқәа иахьрыцлаз, иара убас афымца мчы адҳәалоу азҵаарақәагьы азгәаҭаны, икоммерциатәу аиҿкаарақәа рзы ача ахәаԥсақәа рҳәаақәҵара аԥыхразы алшара рырҭарц аҳәара ҟанаҵоит. Апарламент аҟны Бадрик Ԥлиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аекономикатә политика ареформақәа аинформациатә технологиа рзы аилак аилатәара рхы аладырхәт аҳәынҭқарра ахада, апарламент аҿы ихаҭарнак, аиустициа аминистр Анри Барцыц, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, уи лхаҭыԥуаҩ Емма Галиузова уҳәа ашәахтәқәеи аизгақәа рзы аминистр егьырҭ ахаҭарнакцәа, иара убас ачеи ача аалыҵқәа ҭзыжьуа аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Аилак алахәылацәа ирыӡбеит ари ааԥхьара инарҭбааны иарбоу аусхк иадҳәалоу егьырҭ аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа аалархәны иацырҵарц. Ари азҵаара ала жәалагалақәа рылацәажәара изинтересу ахаҿқәа зегьы аалархәны имҩаԥгахоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи акорпоративқәа рыхәашәара азы азин рымнахит. Абри азы адокумент кьыԥхьуп аминистрцәа реилазаара асаит аҿы. Абиуџьет хархәагақәа ихызшои урҭ зауеи иалмыршароуп Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ироуа аԥара иахыхны агәырӷьаратә хәылԥазқәа, акорпоративқәа рымҩаԥгара, урҭ аԥара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа риубилеитә рыцхәқәа рымҩаԥгара иазырмырхазар ҳәа азгәаҭоуп аусԥҟаҿы. Ари аусԥҟа анагӡашьа иахылаԥшуп Аԥсны афинансқәа рминистрра. Апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат мҩаԥысит Аҟәа, уи иалахәын арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Алахәылацәа ақәратә категориақәа 6-и акбантә категориа 11-и рыла еихшан. Абри атәы аанацҳауеит аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Атурнир алҵшәақәа рыла ахьы иаԥсахеит Шьазина Бганԥҳа, Аигьуль Кар, Наталиа Костариова, Сардар Эльмуродов, Сергеи Ухов, Константин Ермилов, Тимур Џьанџьал, Сергеи Максимов, Асҭамыр Ҵкәиа, Арсен Мирзоев, Пиотр Стороженко, Николаи Стороженко, Мариа Князева, Рамзан Делианиди, Степан Знайко, Давид Шьана, Никита Кондратьев, Максим Глащенцев, Никита Сергейманов. Араӡны иаиааит Виталий Андронов, Андрей Давыденко, Алиас Адлиба, Евгений Тапкин, Сергеи Ухов, Евгений Тапкин, Никита Сергамонов. Ахԥатәи аҭыԥ ргеит Альпер Бапал, Валим Малигин, Рифат Кантемиров. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынгәымза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абрала ихыркәшоуп аԥсуа ҭыжьымҭа. Минуҭқәак рнаҩс Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит аурыс ҭыжьымҭа. Парк львов Прайд. Где? В Абхазии, между Гудаутой и Новым Афоном. Львы? Да. Тигр? Буйволы? Верблюд? Да. Большое разнообразие домашних животных. Аттракционы и сладости для детей? Да. Тогда все вместе идём в парк львов. Да, да, да. Телефон для справок: 9 777 800. Аӡыргара Аԥсуа радио аҟны. Аԥсуа радио иаднакылоит адныҳәаларақәеи алаҳәарақәеи аӡыргарақәеи. Лаҳәарак ҟашәҵар шәҭахызар, мамзаргьы акы аӡыргара гәаҳәара шәымазар, шәара ишәыцхраауеит Аԥсуа радио. Алаҳәарақәеи адныҳәаларақәеи аӡыргарақәеи ҿашәҵарц шәылшоит абарҭ ателқәа рыла: 226 57 26, 779 68 90. Аԥсуа радио ишәыднагалоит адырраҭара ҿыц «Ахақәиҭраз». Уи хықәкы хадас иамоуп аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан рфырхаҵарала зыԥсадгьыл зыхьчоз, иахьа уажәраанӡа зыхьӡ ҳәам аҵеицәа рцәыргара. Адырраҭара шәазыӡырҩла шәахьалеи сабшалеи, ԥхынгәы 10 инаркны. В эфире Абхазского радио новости. Здравствуйте. Президент Аслан Бжания встретился с музыкальным менеджером и художественным руководителем культурного центра «Сириус» Хансом Йоахимом Фрайем. Министр внутренних дел Роберт Киут провёл выездное совещание в отделе внутренних дел по Галскому району. АГУ объявляет дополнительный приём документов от абитуриентов. Аслан Бжания встретился с музыкальным менеджером, художественным руководителем культурного центра «Сириус» Хансом Йоахимом Фрайем. Президент выразил надежду, что встреча станет импульсом для плодотворного сотрудничества в сфере культуры. Ханс Йоахим Фрай, в свою очередь, выразил благодарность за тёплый приём и подтвердил намерение укреплять культурные связи с республикой. Основной темой двустороннего сотрудничества в ближайшем будущем может стать организация фестиваля «Абхазия» на площадке культурного центра «Сириус» с участием абхазских артистов эстрады, танцевальных и театральных коллективов. Министр внутренних дел Роберт Киут провёл выездное совещание в отделе внутренних дел по Галскому району. Глава МВД ознакомился с текущей ситуацией в отделе милиции. Заслушав доклад начальника РОВД Беслана Жвания, Киут высказал ряд замечаний по работе личного состава отдела милиции. Роберт Киут подчеркнул, что хорошо знает проблемы жителей Галского района изнутри и владеет информацией из первых уст. Глава МВД поручил строго соблюдать должностные обязанности и руководствоваться исключительно законом о милиции, уставом и положением о службе в органах внутренних дел. Состоялась встреча спикера парламента Лаши Ашуба с уполномоченным по правам человека в Абхазии Анас Кишмария. Омбудсмен рассказал об итогах рабочей поездки в Москву на встрече с уполномоченным по правам человека в России Татьяной Москальковой и о подписанном соглашении о взаимопонимании сторон. Лаша Ашуба выразил уверенность, что абхазо-российское сотрудничество в области прав человека принесёт только положительные результаты. В Абхазии запрещается финансирование из бюджета расходов на проведение корпоративов, за исключением празднования юбилейных дат государственных органов и учреждений. Соответствующее распоряжение подписал премьер-министр Александр Анкваб. Контроль за исполнением распоряжения возложен на Министерство финансов. Абхазский государственный университет объявляет дополнительный приём документов от абитуриентов по следующим специальностям: математика, физика, биология, лесное хозяйство, русская филология, теория перевода и межкультурная коммуникация, агроинженерия, профиль технические системы в агробизнесе. Приём документов с 18 по 27 июля включительно, ежедневно с 10 до 16:00. Дополнительную информацию можно получить в приёмной комиссии АГУ по телефону 223 10 22 или на официальном сайте университета. О погоде. По сообщению Гидрометцентра, сегодня днём на территории Абхазии небольшая облачность, преимущественно жаркая погода без осадков. Температура 25-30 градусов, температура морской воды 25 градусов. На этом наш информационный выпуск завершён. До скорой встречи в эфире Абхазского радио.